Ҫулсеренех халӑх Уҫӑ хула порталта Хӑтлӑ хула тавралӑхне йӗркелесси проектпа килӗшӳллӗн тирпей-илем кӗртмелли объектсене палӑртать. Иртнӗ ҫулсенче палӑртнӑ ӗҫсен пысӑк пайӗ пурнӑҫа кӗнӗ-ха. Анчах пӗтӗмпех мар иккен. Хӑш-пӗр вырӑнсенче йывӑрлӑхсем пур. Ҫавӑнпа та подрядчик палӑртнӑ вӑхӑтран кая юлса пырать. Шупашкарти Кӑнтӑр Хӗвел анӑҫ районӗнче пурӑнакансем Салют культура керменӗ ҫывӑхӗнчи сквера хӑтлӑх кӗртессе чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ. Ача-пӑчапа, ҫемьепе вӑхӑта уҫӑ сывлӑшра ирттерме кунта ҫав тери аван пулмалла, анчах халех мар-ха. Планпа килӗшӳллӗн подрядчик ҫурла уйӑхӗн 10-мӗшӗнче объекта вӗҫлемелле. Проекта чылай ҫӗнӗлӗх кӗртнӗрен ӗҫсем юлса пыраҫҫӗ. Ҫавӑнпа лару-тӑрӑва тишкерме Шупашкар администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков вырӑна ҫитсе килчӗ. Строительсем сквера авӑн уйӑхӗнче юсаса хӑтлӑх кӗртсе ҫитерме шантараҫҫӗ. Ҫитес вӑхӑтра кунта брусчатка сарӗҫ, спорт оборудованийӗсем вырнаҫтарӗҫ, фонтан патне шыв ҫитерӗҫ. Тӗп хулан ҫӗнӗ кӑнтӑр енчи Юман катинче вара ӗҫсем кал-кал пыраҫҫӗ. Кунта ача-пӑча валли выляв хатӗрӗсен пӗр пайне вырнаҫтарнӑ та. Умра спорт оборудованине йӗркелесси, хӑтлӑх кӗртнӗ лапам авӑн уйӑхӗнче халӑха савӑнтарӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Павел Ракитин.